Prapjin pen arleng kethe atum aphan ta me choningrilo, netum aphan nangbonaipi patang paprap nangpo, la non barikha nanglele ako nelitum labangso atovar ake-ik thing atovar netum damlong nangpo. Lasi Doctor Tuliram Ronghang lapen Richard Tokbi, Education EM, Pardame MLA Doctor Numal Momin, alanglitum aphan sitame nelitum choningri parpiklo, la Deihori atovar nelitum aphan mesen pen non ama prapjin pen nangbonaipi patang pon nangpo. Lasi nanglitum aphan netum Deihori arat asarpimar hoi pen nangchoningrilo, mesen atovar non prapjin pen nelitum aphan nangbonaipi patang tha pusi nanglitum aphan choningrilo. Ke patang paprap nangpo lapen ke la kadokave aphan tame nelitum la Deihori ejeng kethe keding atum aphan tame choningrilo, padu sitame nangkhangdunde non, atheke methang atovar lapen methang akejoi keji aphan, lasi nanglitum kethe aphan tame choningrilo, thangnat ta nelitum aphan akheno nangpudunde non, atheke patang serak lote methang avarsai sitame mesenpo. Anhelo. Ahoklo, kalanglo lake, Deihori arlok isi sarpimarlo, nimarli atumsi netum chesonglo. Adu lasi laso ali abang epatangpo, lasi la-an sose kepatang dapji aphan ako lapen ke ining arongpiklo kedam kevang. An sose kesung apon non kejoi, lasi ingbi si atum aphan laso Richard Tokbi aphan ta chiropiklo, ining sampiklo.